Yeay! Balik lagi di Cek Viral Cek. Dan luar biaso, makin dalu kito ngobrol samo Kak Padlan samo Ari. Tapi, Cek, masih seger tapi kita. Masih seger banget, Cek, itu nah. Karena aura kalian tuh terpancar ke rewang viral di rumah. Mati kau. Itulah tadi. Makin dalu makin lemak ya. Tadi gadis lagi pakai bedaster, bangkit lagi dari kasurnya. Nah, nyingok kamu berdua ini. Iya. Bangkit ya, mencak mati hantu itu. Cak mayat bangkit. Nah, lanjut lagi ya, Esi, tanya sama balik lagi Ari. Di pertanyaan yang tadi, Kak Ari, apa sih planning ke depan? Planning ke depan programnya? Kalau aku secara menyeluruh be, karena kan bawanya grup ya. Ya, jangan sedih. Trio sih. Sudah. Iya, sudah. Sebenarnya iya dalam waktu dekat. Ya, belum selesai ngomong ini. Dalam waktu dekat ini ya mungkin Pal TV kan ngenjuk kita program ya katanya. Ada program. Katanya kan ada tiga presenter mereka kan nah, sudah nak cabut. Bengong, bengong. Diganti. Katanya sudah bosan cewek-cewek, sekarang cowok-cowok lama. Diganti-ganti gitu. Dan memang sudah ada kabar-kabar sudah pengunduran diri kami kayaknya ya. Iya. Dan ini mungkin segmen terakhir kalian. Lah nyebar ya berita itu. Jadi nanti kalau planning terdekat kita udah jalan satu episode buat serial Lenget di YouTube. Lenget. Oh, web series ya? Iya, lebih kayak serial kayak itu. Jadi itu kerja sama sama kawan-kawan Lokos Film. Jadi sama Trio C collab bikin serial. Itu kan dulu kan ada film pendek. Tidak, ini bukan cerita film ini, cerita film. Jadi bakal ada serialnya kayak itu di YouTube-nya Lokos kayak gitu. Itulah dalam waktu dekat. Kami siap dibayar pakai pindang tadi. Ya, aku bayar pakai pindang, ya Allah, sedihnya itu. Tapi kalau ini Kak Ari, apa, untuk yang di Instagram itu kan untuk di YouTube, berarti sama Kak Padlan sama Kak Ari ini lebih fokus untuk ke YouTube kayak ke depannya ya. Sebenarnya YouTube itu tuh lebih dari TV. Lebih dari TV. Iya, bukan, bukan. Benar sih. YouTube itu maksudnya adalah project bareng-barengan karena jujur kalau aku dewek di YouTube agak kurang bersiap ya karena tuh persiapannya banyak kalau YouTube. Jadi makanya untuk sekarang fokus di Instagram. Oh, apa di Instagram? Konten apa sih, Kak, sekarang yang lagi digarap? Kalau sekarang kan random sih. Random, aku lebih ke personal branding. Ngomong dulu ya, aku Iya, iya, hati-hati ya. Iya, lanjut lah, lanjut. Iya, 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 iya. Lebih ke personal branding beberapa kawan dan juga wong terdekat lah kayak itu. Kayak misalkan kemarin ada tapir albino. Nah, sudah ku racun nih, minum. Ya, bentar lagi paling teseleh. Terima kasih ya. Iya, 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 iya. Bismillah dulu. Bismillah dulu. Ini buat game kan, bukan buat minum. Bukan buat minum nih ya. Iya dong. Baik, kami kan presenter yang baik. Tidak, maksudnya dalam rangka apa lagi ngobrol, dienjuk minum. Ya kalau be aja. Dan tadi setelah bertamu ke rumah kami. Tadi setelah jawaban kamu nak digeser, kamu nunjuk kami minum. Maksudnya apa ini? Tidak apa-apa kan, karena kita ini baik hati. Boleh diinjak backsound. Dan itu minumnya harus dengan ini, harus dengan Iya, harus cak itu. Harus bersilang, bersilang, bersilang. Tangannya disilang. Nah, mak itu. Cak di nunggu, eh. Who's that girl? Kita minum bismillah. Nah. Emang oke. Ya Allah, kasih akal. Jangan itu, salah, tidak boleh. Kira sini, sini. Ya Allah, Tuhan. Sudah minum ya? Sudah, sudah, sudah jadilah. Sudah, sudah. Jangan banyak-banyak, agak kesedakan pulo. Iya, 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 iya. Kayak itu jadi minum tadi. Minum. Bukan. Konten tadi. Ya, kalau konten kan awalnya naik dan itu kan gara-gara si konten Tolip itu. Tolip. Akhirnya dari Tolip banyak cabang tuh. Masih ada sih Tolip sekarang? Masih, tapi mas aku jarangi kayak itu. Pertama menghindari kebosanan kan, karena Tolip tuh udah setahunan lebih. Karena menurut aku konten itu tidak akan bertahan lama. Dan sudah balik ke pesantren kan Tolip nih. Balik ke pesantren. Dan juga nyola kering bocok kepala itu ya. Ada lembab lagi. Kayak itu sih. Jadi sebenarnya masih ada. Aku tuh kalau misalkan sekarang bikin Tolip tuh, kalau dulu kan tekanan ya, maksudnya tekanan tuh setiap Jumat tuh aku harus menghadirkan. Ah, makanya aku kadang observasi, nanyo kawan, apalagi nih keresahan kalian, aku catet. Kayak itu terkadang. Tapi kalau sekarang tuh aku lebih fleksibel, lebih ndak aku paksa ya. Kalau setiap Jumat aku ndak mood, ndak aku upload. Berarti ngehibur wong tuh butuh usaha juga ya? Butuh usaha. Dan ternyata dari Tolip tuh kita bisa belajar loh. Ternyata kita itu kalau misalkan buat wong seneng tuh ndak boleh mengorbankan diri sendiri. Iya. Betul. Kadang kan kita korban. Uji siapa? Uji kau dewek kan ini. Uji kau dewek ini kan. Uji wong. Uji wong. Aku nih wong bukan? Wong. Ah. Bener, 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 bener. Itu. Jadi sekarang ndak terlalu memaksa, jadi makanya kayak coba-coba konten lain. Apa adanya juga. Apa adanya bae kayak itu. Dan caknyo kalau seru, caknyo kalau budak duo ekor ini kito ajak main games. Nah, langsung ke lapo? Ini gamesnyo minum racun dan bertahan paling lama, dia yang menang. Ya Allah, aku yang menang karena aku lah terbiasa minum racun. Sudah disiapke sianida duo gelas tadi, ye? Bukan lagi. Bukan. Dan tentunya Rewang Viral ini saatnya main games. Nah, Kak, hari ini kita gamesnya tebak kata. Tebak kata. Jadi, bakal ada duo grup, bakal ada duo tim yang dari Kak Ari sama Roy, oke, terus Kak Eko sama Kak Padlan. Oke. Iya. Iya. Karena kami satu film tadi. Iya, iya, iya. Oh, iya, iya. Kita kayak buat usaha pindang. Iya, buka usaha pindang kita. Ya, jangan buka usaha kedai tapi. Tutup 3 bulan. Ya Allah, jangan ada aib di sini. Oh, dah. Oke, Kak, ini dulu. Apa? Sweet. Usit, Usit. Awas. Duluan. Usit dusun, be. Usit dusun, be. Usit dusun. Jangan. Kamera di-zoom dong, biar real. Nanti kan biar maksudnya tuh. Iya. Tuh, dua, tuh. Oh. Nah, kalau ketebak, pasti cak itu dia. Ndak boleh begitu. Jangan. Ya kan cepat. Kalau nyuruh mereka nge-zoom masing-masing. Ya kan. Itulah memang di-prepare-ke acara ini malam untuk mereka nih. Iya, memang dia. Usit. Nah, menang. Nah, menang. Menang duluan. Kena hukum langsung. Langsung kena hukum. Yang menang duluan, main duluan. Langsung bae suruh kami duluan, suruh, suruh, suruh. Siap duluan kami. Siap. Iya. Oke, Kak Padlan di sini, Kak Roy di sana. Kok aku dengan Padlan, kau ni cak mano? Kak Eko, Kak Padlan. Mati kau, Kak Eko. Biasanya juga iya. Jangan kau buka di sini. Sini. Oke. Oke. Bukan cak mano? Cak tahu rules-nya dulu. Oh, pakai AirPods dulu. Pakai AirPods dulu, tebak kata. Jadi, mana HP sih? Nah. Oh, jadi berarti boleh ngomong basing-basing, Kak Eden. Iya, kan? Kan dak terdengar, kan? Kan aku dak terdengar. Benar, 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 benar. Tebak, Pak, ya? Siapa yang ini? Siapa yang Aku yang peragake, ya. Iya. Kak Padlan tebak. Nebak. Tebak kata. Oh, oke. Sebut, mek kau nyebutke. Oh, sebut, sebut. Iya, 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 sebut, sebut. Sini berarti, ya? Iya. Oh, Kak Padlan ini. Cak mano? Itulah. Dengar pakai. Pakai AirPods. Pakai baju tidur, behil-hil pulo. Karantina kali, ya, karantina Miss Global. Kalau keyuknyo kau ni agak jemak ku ayuknyo nama aku. Nah, dak kedengeran. Agak dulu, agak salah cucuk dia. Belum. Astagfirullahaladzim, terkejut. Dak dengar, dak dengar. Bagus. Bagus, bagus, bagus. Bagus. Kau pakai dulu, kau coba dulu. Iya. Oh, di ini kenyo, dijarang kenyo, ini dak boleh kau ni curang. Oke. Padlan, Padlan. Meninggal. Belum ku matike ini, ku matike. Belum, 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 belum hidupi. Ada, ada, ada. Tapi bagus, bagus. Biar acara kami lucu, ya. Iya, iya, iya. Oke, baiklah. Oke, yuk. Tiga, ih, oke, yuk, je. Tiga, dua, satu, mulai. Nyai, nyanyi, pelangi, pelangi. Nyai, pura-pura tahu ya, pura-pura tahu ya. Nyai. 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 Yuk, yuk, kedengeran deh caknyo, yuk. Nyanyi. Nyai. Nyanyi. Pelangi. Perahu. Nyai, nyanyi, pelangi, pelangi. Nyai, nyai. Iya, benar, benar. Nyai, nyai. Nyanyi, pelangi, pelangi. Pelangi, pelangi. Nah, belum, belum. Nyai. Nyai. Nyanyi. Nyai. Nyai. Eh, ku dak boleh tangan kau mulut, be. Nyai. Nyai. Yai, yai. Bukan lagi yai, nyai. Lah bener, besanggul tadi, bener. Dak boleh, dak boleh pakai tangan. Nyai. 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 Iya, bener. Nyai, bener. Nyanyi. Nyai. Nyanyi. Bener. Boleh pakai tangan, bener. Boleh pakai Nyanyi. Nyai. Nyai, nyanyi. Nyai, nyai. Nyai, nyanyi. Nyai, yai. Is dah pertanyaan ini. Nyai. Nyai. Benar. Nyanyi. Nyanyi. Ya. Pelangi, pelangi. Pelangi, pelangi. Ya. Satu, satu lagi. Kau kulu kilir ke KUA. Nah, mati kau. Sekali lagi. Kau kulu utang banyak. Kabur. Lagi viral, lagi viral. Kau. Utang banyak. Ah, ya Allah, Tuhan, aku dah ini, ini bukan bagian aku yang tadi, ya. Kau. Kau kulu kilir ke KUA. Kau dulu. Ke kau. Kau, kau. Kau kulu kilir ke KUA. Kau nikah di KUA. Bukan, kau kulu kilir ke KUA. Kau. Kau kulu kilir. Kau kulu kilir ke KUA. Kau dulu. Kilir ke KUA. Di KUA. Nyerah. Next. Waktunya 10 detik lagi. Iye, baca kau 10 detik lagi. Coba lah, baik kita. Baru 2 menit. Caca cici nyicip cuko. Perkato, perkato. Iko, iko. Jangan langsung. Caca. Hah? Caca. Saya. Caca. Caca. Ya. Cici. Cici. Mejet. Jet. Kate akal. Caca benar. Caca. Sudah. Cici. Cici. Ya, nyicip. Cicip. Ya, nyicip, nyicip. Waktunya habis. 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 Jadilah, jadilah, jadilah. Aduh. Caca. Cici nyicip cuko. Iya, apa pula lanjut, sudah selesai. Iya, iya, sudah. Sudah, sudah. Betul kan, sepertinya dari berjam-jam kita taping, cuma 15 menit paling diambil ya. Banyak yang dekat ya. Betul tapi tadi ya, banyak betul ya. Dua, betul dua. Dua. Alhamdulillah. Nah, itu bae pendengaran kau kurang. Ah, kau pasti benar galo. Iyalah. Kau pasang kau biar tau raso bunyi rock tadi. Bunyi musik rock tadi biar kau tau raso. Mana kuping kanan kau? Ini kan kanan. Oh, idak Roy tadi lah, Ayuk Roy tadi yang besok kenceng dia tadi. Siapa yang nebak eh? Kak Ari eh nebak eh? Dak masuk, dak. Kau tadi nah nyucuk. Oh iya, sini kucucuk ke dulu. Kau lihai tadi nyucuk sampai pekak tadi. Nah. Saya. Saya. Belum, belum. Ah, tahu anjing. Kami harus menang karena Karpet bulu. Karpet bulu. Musiknya sudah hidup. Apa? Rusaknya gila, oi. Ini kan ngetes, ngetes dulu. Dak usah kau nak kau lepas pulo. Caknyo ini bakalan kalah deh, memang lah but dia ni. Benar yuk, benar yuk. Yang mana yuk? Eh, yuk pulo. Agak yuk mantep-mantep yuk. Cie. Kate akal. Oke. Nyingok dadanya kau tadi. Terbuka ya. Oh, udah merah lah ya, sudah tuh. Gimana, Mbak, yang ini ya? Iya. Apa dia? Dimulai dari sekarang. Eh, belum, belum. Belum. Nah, dah. Sudah mulai? 10 detik lagi. Makan, makan. Makan. Pentol. Pentol. Betol. Pentol. Pentol, betol. Pentol. Makan. Makan. Pentol. Pentol. Betol. Pentol. Betol. Pentol. Pelan, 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 pelan. Makan. Pentol. Makan pentol. Betol. Pentol. Betol. Pentol. Betol. Be, be, be. Bentol, bentol. Pentol. Bentol, bentol. Bentol, bentol. Oke. Mira, marah, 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 dia empat. Mira. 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 Ngomong, ngomong. Ngomong, jawab. Kelemakan dia denger ke lagu di Jungle Duck ini. Mira. Minang. Mira. Mina. Mira. Wima. Ra, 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 Mira. Pelan-pelan, pelan-pelan. Mira. Minta. Mira. Mina. Mira. Mina. Mira. 1 menit setengah lagi. Mira, M I Mira, Ara. Mina, Mimi. Mira. Minta. Mira. Mina. Mira. Mina. Ganti, ganti. Ganti. Kakek Alek makan kolek. Kakek, kakek. Kakek. Alek. Adek. Alek. Alek. Makan. Makan. Kolek. Kue. Kolek. Oleh. Kolek. Pelan, pelan. Kakek. Adek. Kakek. Agek. Kakek. Kakek nama ini, nak. Allah. Kakek. Adek. Kakek. Adek. Kakek gede, yai, yai, yai. Yai, yai. Yai dengar. Yai susah nian musiknya dak kedengeran. Ya, kakek. Kakek. Alek. Alek. Makan. Makan. Stop, stop, stop. Lagi iklan. Pacak nian dio, wajar lah dio lancar ye. Dasar nian ye. Habis pulo kuraso waktunyo. Coba ngomong musik lah belum besar. Kakek Alek makan kolek. Kakek. Kakek. Alek. Alek. Makan. Makan. Kolek. Kolek. Nah, benar. Oke, waktunya habis. Aja dulu, apa dio kolek tu? Kolek, bukan kolek. Oh. Kolek. Ganti akal makan kolek. Iya, dan, oh. Ada biaya BPJS dak, Pal TV? Berhubung timnya Kak Eku dan Kak Roy, Yuk Roy dan Yuk Eku 2-2, jadi dicoret gala. Dicoret gala? Iya. Iya, karena kita sama-sama dapat 2, berarti Bicik Asi yang kena coret. Iya, iya. Ambil Bicik Asi spidolnyo. Idak, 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 idak. Oke deh, kalau misalnya nak nyingok coret-coretan, makanya jangan kemana-mana, tetaplah di Cek Bilang Cek.